Nii, tere hommikust, jalgpalliklubi Volta noored. Täna on hommikuvõimlemine ja täna läheb teil tooli vaja. Et ole hea, mine too endale tool. Siis täna kasutame ka tooli. Nii, alustame kiire soojendusega, siis hüppame tšekke. Ehk käed saavad üleval kokku ja all ja läheksime. Natuke veel. Jookse koha peal. Läks, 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 läks. Käida, käima ja jookse, jookse. Natuke veel. Kohe isuga jookse. Hommiku power siit tulebki. Ja hästi. Alustame harjutustega. Kõigepealt siis soojendusharjutus. Lihtsalt vaikselt toetad tuharaga siia peale ja üles. Korraks nagu istud. Läks, läks. Lähed natuke veel. Jõuad, jõuad. Ja hästi. Paned ühe jala siia peale. Nii. Ja selle jala suunas liigud alla, mis sul peal on. Ehk siis lähed ilusti. Võtke tal mugav asend ja lähed alla. Tuleb, tuleb. Pea vaatab maha. Ja jalg toimetab siin kogu aeg. Viis veel. Siis vaatame juba jalga. Ja hästi. Vaheta jalga, jah? Nii, teine jalg mõnusub peale. Ja lähme. Liigud selle jala suunas, mis on siis kenasti siin peal. Viise. Tule omas tempos, jah? Ja hästi. Lõdvesta jalad. Nii, võtad siit kinni. Ja tuled alla. Ja üles. Triitseps kätte kõrgus. Proovime 10 tükki teha, jah? Vaeglaselt. Viis veel. Ringi ilusti vastu. Kaks veel. Ja viimane. Ja hästi. Nii, nüüd tuled siia. Kali. Paned jalad ilusti siia peale. Nii. Ja tõstad puusa maast lahti. Ja 10 korda. Ja nüüd lihtsalt hoia. Hoia, hoia. Keran sees. Natuke veel.
ja hästi. Lükkad natuke tooli eemale, käed on kuklal ja hakkad tooma jalad kokku. Rahku. Natuke veel. Proovi pea maast lahti tuua, jah. Ja hästi. Nüüd sõrtad välja jalad ja tagasi. Võid küünanukid ja põllud ära puudutada. Natuke veel. Jaksed, jaksed. Ja hästi, nüüd tood jalad siia ja hoiad. Hoia, hoia. Natuke veel. Ja hästi. Nii. Ja kohe hakkad kandu puudutama. Tuo niimoodi, et sul on võimalik nad kätte saada. Natuke veel, tule, tule. Mõned jäänud. Ja hästi. Nii, tuled siia. Jalad paned tooli peale. Ja seisad natuke toem klamangus. Seisa, seisa. Kerel hoitud, jalad on täitsa koos. Kõik liigased samal maal. Ja hoia, hoia. Juvad, juvad, hoia, hoia. Ja hästi. Nii. Siruta käed üles. Hinga sügavad sisse ja välja. Ja lase neil kukkuda. Ja tule kuma ära selja ka ülesse. Nii. Jällegi. Minut aega planku peale. Ja kui tarvis, tööks tiir veel.